Ta. Si aphrangsi kadokave do-an aphan kardom. Puthot tongsokot abang live vangthu-ik nangkoklo jo. The non hejonglo. Neliphan mephi nangkekai Diphu along bangso arnisi hejong pen kachesong, halabangso kachesong alam pen mephi kekai lapen kaprek prek alam chepangjar dolo. The halaso along pen abangke jasemet pi kadokave angkangpi aphan neli pu ingtungte, the kachoro kechengsi abang neli kachoro si kangtung pu abang. Kechengsi neli kachoro kangtung abangke Karbi aphan chinghon, lapen Karbi aphan man kachipi, lapen Karbi kerem abang ning hanghe, lapen Karbi kehai abangsi akar-i, lapen Karbi chepathelang pu abangke non hejong tame BJP along keklem abangphu atum neliphan amephi le kai puvoiphit pusitame alanglitum khei kachinghon apotsi alanglitum kekailo. Khei aphan kachepathe, khei aphan kachinghon, lasi non ladak ta lang nang pulote ke-ongdung atum ke kaningje kangtungte lapuson atum ta ne kaningje bor-i ason ta theklonglo. Kacheklang kangtungte atum ta komane kacheklang bor-i ason ta theklonglo. Komane ke kachesorsa kangtungte atum kachesorsa bor-i asonsi theklonglo. Lasi halaso abang lang nang pulote kechengsi abang kachoro kangtung abangke lapen ning kangsam abangke alanglitum along tame Karbi kachinghon lapen Karbi aman apeng abangke ar-i pu halaso alam abangke klardak pen theklonglo. Athe apotsi pini alanglitum lam kaningje mata pini Karbi aphan kachipinrem apotsi pini kachesong pu neliphan mephi nangkekailo pulo ke. Lasi non neli kopi apotsi mephi ke, neliphan mephi nangkekai ma lapen anpar neli kopi apot, nelitum pi apotsi halabangso arni KSA, KSYC lapen alliance ahin pen pi apotsi halabangso arni kachesong angdeng kedeng ma halaso alamthe ke kadokave ta chinipetlo. Tame puvoiphit tame khei aphan man kachejor, khei aphan kachipinrem apot abangsi non neliphan ta mephi nangkekai tangho, kachipu ning ipum chepaklang apot hala abangke ning si karonglo, the Karbi aphan chinghon duk lapen Karbi pathe pu abangke haladak abangke alangli non kachesong neliphan mephi kekai atum do-an tame BJP along ajak inut phani keklem atum ta mate mo hejong pherangke along karjap atum an tame theklong lapen hala abangke ning arong lapen ning samlo. Lapen neli angkangpi kadokave sitame la party kapathe-ong lapen tangka maha apok ajoine kesung ajoine man ajak abangke ningje ingtungte ma ningje nangkok ason ta neli theklonglo. Hala abang ta ingdeng isi alamlo. The punon punon non abang neli angkangpi BJP aphan lapen la BJYM lapen la BJYM lapen la BJP aphan neli sorsa ingtungte neli pu ingtungte BJP along abang ta ke-ongdung atum keklem kemesen atum ta do. Komane keklem kedam kemesen lapen rat akar-i lapen rat akemang along karjapdun aning kehangdun abangphu atum ta do sitame party along cheraplok amat cheklangno dak pu atum si ke-ong. Lasi anuttin mat ke henopet pe ta ajak inut banghini atum do. Si non hejong tame jasemet abangke BJYM atum non penang atum dak arjaplo kechengsi abang khei kachinghonlo, khei kachinghon angthek alangtum chepaklanglo. Si halaso along abangke non neli kipu thu kangtung abangke Dorsing Ronghang aphan pini komane amo hejong arni kangsam Dorsing Ronghang aphan amephi kailo. Dorsing Ronghang aphan amephi kekai apotsi alangli ke inut party, BJP a-party along pensi kachepahaidun inut MLA pu halabangso MLA tong kether varetlo ne. Halabangso MLA tong ketoi bor-i varetlo ne tame komane komane ketoi pen abangke klem klem nangkoklo, the amo arni kangsam pen amephi kekai pen non neliphan abang amephi nangkaiphitlo. The non ta neli met kali karjap atum ke dopik tema. Si haladak itum lang nang pulo tangte Dorsing Ronghang akehai aphan pi pulo mephi kekai ke. Dorsing Ronghang aphan amephi kekai pulo tangte Dorsing Ronghang pini Karbi atum avi kibu, Karbi atum katherak nang, Karbi atum kerem nang, Karbi atum areng ahu keso nang lapen Karbi alongle phelang nang kithi. Halabangso kachesong atum aphan pini komane anihu kachiri tangho. Komane huni kanti kepho apotsi lapuson tangho. Komane aphan ingcham tangho. O hala ingdeng isi lo sitame pini nelitum aphan mate kachesong atum aphan badu aphan oi. Khei longri karjap pini neliphan le kalipin pusi badu abangphu noi, khei longri karjap abangphu lapen kachesong abangphu atum aphan abangke badu aphan lapuson pu nangne. Lapen anparta alangli ke inut rat chari along karjap lapen keja abang alangli inut asong japo. Si non neliphan kopine, komane aphan ingcham pu kipu, komane aphan anihu kachiri pu kipu, komane aphan huni kanti kepo apotsi lapuson, arnam arni kedin apotsi lapuson pu kipu, hala akehai Dorsing Ronghang ko-ansi lam kijume ma kijuno ba hala abang le kaprek alam. Hala abang ingdeng isi lo, hala abang lam the-o-e. Anihu kachiri pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, ingcham pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, hala abang lam thethe. Aklam kethe abangke non Karbi ma bang lo, Karbi Anglong along Karbi tong chepathe po ma mate bang akhei aphan lo pathe po ke. Karbi Anglong along Karbi tong along atum tong longle phelang cheraiji ma mate bang aphan lo longle kepek po. Pini Karbi atum kehai po ma mate bang aphan lo kehai po. Karbi atum aphan chepahai po mate bang aphan lo pahai po. Karbi atum tong karjap po ma bang aphan lo parjap po pu. Ili ma, nang ma, bang ma, ne ma, bang ma pu apor kachipu apor ke Karbi hijan angbong kachingnek choi kachiputot halabangsi non akaheno nai pu abang. Halaso apotsi pini Dorsing Ronghang kehai aphan pu ingtungduk. Pini BJP angkangpi aphan neli pu ingtungte. BJP angkangpi aphan arsi dak kaprek prek public interaction along kaprek prek atum dolo sitame pini BJP along keklem abangphu angbong tame hala pen BJP aparty pen aphrang tame Karbi si aphrang lang mati. Tangte pini Dorsing Ronghang ta alangli inut Karbi. Tangte inut Karbi pulo tangte pirthe chok chokche kechok kechokche direct phone nang call pen nang punoi nelitum aphan. Pini ilitum arnisi het jong itum keklem kedam kachesong angdeng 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 don kopi apotsi chesong nangkok, kopi apotsi paklang nangkok itum aphong aphong chethanpiklo. Pini ilitum labangso longle phelang abang ke parok aso atum ke non Karbi atum chingrumdet na. Karbi atum arjapdet na, Karbi atum ning isipet do na, Karbi atum chesongdet na puloksi abang ke parok atum ke nangkaphere non aporsi hala abang nangkaphere aporsi pini inut banghini vet kachesong kedo atum aphanta jongsi, pini jongsi ingcham anihu kachiri pulo pulo tangte lake neliphan nangkero kali. Komane abangphu aphan nangkero kali. Hala kero ke Karbi aphansi itum komane parok aphansi aho vang ketho. Parok aphansi atum atovar kipi. Parok aphansi alom kapathe. Parok abesi kidun asonsi itum cheplangthu. Lasi halaso apot abangsi badu abangphu tame laso abang klemkledet nangji pusi pini ke Dorsing Ronghang kehai aphan ke itum angdeng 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 chesong nangkok. Kangton kijume kijuno le lam kethe kali, anihu kachiri. Ingcham, huni kanti kepho pu abangphu ko, alam kaningje kangton angho pen kevang halaso abang kijume juno hala le lam kethe kali. Alam kethe abang ke non Karbi atum kachingri, Karbi karjap, Karbi atum kacheto lapen ning isivet eklaivet kedo chepaklang nangji apor kopi apotsi lapuson alam kaningjedet ma pu hala abangsi lam kethe nai. Apotsi ningje nangkok. Lasi non amo hedong dame BJYM atum pen labangso neliphan mephi nangkekai ke, neliphan ke mephi nangkekai ke ale ave. Neliphan mephi nangkekai ale ave lapen neliphan mephi nangkekai pen khei Karbi akhei jokvante pu abang te, jongsi jokvanji pule nangkai tame neliphan. Neli, ilitum ke arnisi vet ta itum chesong rapet ta songjat mane hang rapetlo. Pi apotlo netum kar sandal pen ketheng ke itum Karbi atum kachingrum thekthe pu ke ahok kali ma. Karbi atum arong aje lapen hor ok kapathe a-Karbi pu itum methang aphan kachipinrem ahok kali ma. Karbi atum song kapathe, party kapathe, dhorom kapathe pu a-Karbi ilitum halabangso Karbi kali ma ilitum. Party kapathe a-Karbi kali ma, ahok kali ma. Song kapathe a-Karbi kali ma. Dhorom kapathe a-Karbi kali ma. Pini Karbi hijan pulo tangte nangli kachithu kachethaji. Karbi hijan pune ahem kachiputot. Karbi hijan pune kachiputot, kachiningjetot, lapen kachelangremji. Sitame bang aphan pulote kaita hovang thorong. Karbi hijan pulote ilitum ke kachelangrem business keklem pen punoi, jat ahin longno nangli song keklem punoi, party keklem punoi, Karbi hijan pulo tangte ahir chipipik, arong chipipikji ilitum. Sitame bang akhei aphan pulo tangte itum tovar mang thu thor thorongji. Mera bang ke Karbi hijan chinghon nangji pu kaningje ke mate nelitum tong kechokche ma. Karbi hijan pini Karbi Anglong along ha ningkan ko-an ne penta ilitum Karbi akhei nangpaphitpi hup pulote akaprek thang apot kali, bang aphan koya leve kechokche ke kaita Karbi si kechokche. Elongle pini phelang bang nangcheraidet ma nangthi ta kechokche, bang aphan koya thai ave kechokche, Karbi hijan si itum kachipu thekthe. Pini dak Kheroni along nelitum hem tikup along, phelangpi dak main market along mane Dhonsing Dera along le dak chiri ingkoi thomkep kacherai. Kheroni Girls School along le dak Bihari atum angton cheraidet. Pini dak departmental along ko-ansi kedo ma, Chandra Dera atum dak along chiri ingkoi thomkep dak along le do angton Karbi atum patta che-otdong che-otdong kacherai komatlo, bangso si kacherai. Tam itum dak ehem tikup vek kedo komatlo itum kachipu hoi bang do ke. Chipu hai he, pi apotlo pulo tangte, dak ke nang party, ne party, nang dhorom, ne dhorom, nang song, ne song pu chephlak an ma, ehem edung komane longle nangcherai nangthi an itum chipudun thekthe. Non apor anta jongsi itum realize lelang, non apor ta itum jong emethang kechokche jong che-rectify phelang lapen chepakengke, lapen chikibir belang pulo tangte itum komantulo itum kachipu kachejong lang ke. Komantulo ilitum kachepakeng lang ke. Dimasa akhei atum 60,000 vera Dimasa population pini NC Hills Autonomous Council pu pen pini Dima Hasao Autonomous Council pu chevandet. Pini hadak bang same government, same Sixth Schedule area, sitame non hadak bang keche kebe atum non hadak kengpak chibi nang mathai ave. Kachingri hala hal sansi kachingri pu. Ahok, pini Karbi kachingri apotsi pini Karbi Jutang Asong dolo. Karbi kachingri apotsi Lammet Amei dolo, tame Karbi Anglong along ke Karbi pu amen pen ning klarsap pen kachingrum kachesong lapen karjap achatai pulo tangte non amat ke Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei la hini helo non itum Karbi atum along kedo. Halason thotsi pini longle phelang lapen imitum Karbi atum aman apeng along atum arjap thek nangji pulo. Echethe jasemet pet ke hala ke jutang lapen lammet lamchong ke hala ke ilitum ke isi akhei aphan isi ahar chichot. Isi angthek hala ke. Khei kering ke chipatami ilitum hala pen anparta kenangsot nei ke ilitum ke elongle helo echethe lo ilitum non. Elongle alongsi ardi kipivek nang ilitum non. Ta pini elongle phelang bang nangketheng nangkechok, elongle phelang nangkethi along bang ta pini jongsi itum lapuson chipurong chesor saram konatlo karjap nang ilitum. Lasi angkangpi kadokave BJP aphan nelitum pu ingtungte. Neli jongjong hina neli pupe. Inut banghini BJP along keklem atum nangli komane CM aphan kachepameji aphan. Akehai Tuliram Ronghang athengno bangke ne mane aphan sorsapiklo pini Tuliram Ronghang kehai neliphan inghonpikpo. Komane aphan jongsi neli jongpiklo, comment along meme hinono jongsi ningjelo pulo neliphan Dorsing Ronghang kehai neliphan inghonpikpo. Halapuson kachepaklang pen anparte asap vet tame Karbi vek, nangli Karbi vek ma Karbi vek mange khei aman peng anke asap anke chekhang tha. Asap vet anke nangli ta inut Karbi vek apotsi khei aman peng non aman non la longle phelang along an bangke Karbi aman peng lapen Karbi ardi along an bangke inut Karbi pu isi a-ethics an bangke chepadoi kha nanglitum. Neli dong de konane choklim beli kechokche dolong chepakeng nang. Sitame akaprek along chipu nang charbok nang neliphan personally konat ma kopi ma nangpui nangpunoi. Phelangpi along dak nelitum kedo kesung ahavar ke nelitum chichini atlo. Bang ko-an don ko-an alongsi kacherai ma. Pini Sarthe Phangcho alongle ason son don ko-an ladak dolang Phelangpi along. Komane nangchini ma ladak. Pini atum pulo alanglitum pu, pini amo arni kangsam hejong. Neli BJP pu ta neli hala pupe, BJP pensi press meet ke-call pu neli pupe. Salabor Bey kehai. Litan Engleng kehai. Lapen Sarthe Kramsa kehai. Sarthe Kramsa ta alanglitum pirthe jong, alanglitum jasemet ke Karbi alanglitum. Bang phothrok atum amo arni kangsam press meet kolo, ka-acting, drama keklem, kachepaklang pu. Bang nangli ilitum alongle nangkithi ta hala ta itum drama hala ta. Karbi atum avi kibu nang non katherak nang hala ta drama ma non. Karbi aphan ketheng kechok hala ta drama ma non. Karbi atum mekri meklang kachiru kacharna pen kangchir kalang-et pen kachesong. Joni nini karjapi along along kachesong hala ta drama ma. Lasi party klemri pupe klemnoi. Party pathethri pupe pathenoi. Party chinghonri pupe chinghonnoi. Sitame non Karbi alongle phelang lapen Karbi aman peng Karbi karjap nangji apor along an bangke anuttin ta Karbi pu halabangso ning chepathe pen nanglitum anuttin ta laso bang chemathai kerep tha. Dorsing Ronghang kehai alam kipu nangkok, chiningje nangkok abangke Dorsing Ronghang kehai aphan itum kelangselet, itum pupe. Alangli ta Karbi chinghon duk. Akehai Tuliram Ronghang aphan kelangseletji alam ave, akehai Tuliram Ronghang aphan chinghon duk. Sitame kipu nangkokpi apotlo. Pini Dorsing Ronghang aphan kehai aphan itum Karbi jano MEP kachekaiji apor kali non ilitum. Kachepakengji apor kali non. Party angbong kachesorsa varji apor kali non ilitum. Pi apotlo pu nangkok ke pulo tangte non Karbi atum karjap nangji apor an abangke dosi nang. Chethak bomlo non. Halaso apor chepakeng nangji pusi non ningje nangkok. Akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum Karbi pu ahin pen inghonpiklo alangliphan ilitum. Pathepiklo. Ansose pachingthur nang. Ansose pangtang nang. Ansose jakong horang pado nang. Sitame alangli inut ta CEM pulo tangte ahem aripo ne klem un ne klemji lapen ne arjapji pu ajoine si alangli pini council anghoi kangni pulo tangte alangliphan kipu nangkoklo ilitum. Arju nangkok. Penang atum pulo. PGR VGR ke non ke sub judice nangpi pu, sub judice pu kopi aphansi kipu ma chinilo nelitum ta. Kangsai abang plengplelang. Court alongsi dolang pu. Nelitum la-an arni pilo itum kachesong ke. Pini to, bisar alam pini PGR abang ke sub judice lo. Pini PGR along ke dak Phelangpi PGR abang ke pini sub judice lo, dak abang ke hem abang non mak de tharli no dak po pu. Tangte hala Uttar Borbil along hadak ke sub judice alam avelo VGR along abang ke. Phuloni circle under kepho hadak Uttar Borbil along ke haladak ke non ke VGR along abang hadak ke sub judice alam avelo haladak. Sub judice alam avelo pulo tangte hadak non Karbi atum chehala tame hedak. Karbi atum dam haihe haladak. Karbi atum hithi kulat ta dam haihe haladak. Tangte haladak pini arni pi apotsi eviction klemkledetlo? Hadak pi apotsi non oram dedetlo tangte? Pini Phelangpi along departmental land Karbi Anglong along klong ko-an tong ne kedo. Karbi Anglong ke non PGR pu ke amen si ke-en chot tema Karbi Anglong non longle phelang a-issue a-movement lake. Longle phelang lapen jasemet abangke lo kar departmental longle phelang ko-an ma nangcherai nangkithi halaso abang jasemet pet ke. Non Uttar Borbil along hadak ke sub judice ta kalilo. Pini haladak pi apotlo ot-edet ke? Eviction notice kipi ke helopik alam lo, haladak non abangke Dorsing Ronghang kehai ke haladak non foundation stone si hadak kapangni damthu. Foundation nojoksi kesomnam hadak kopin kaprek kaprek a-scheme hadak non Uttar Borbil along kipithu. Hala ma itum ning chethenei ke. Pini dak Phelangpi PGR along ladak non abang hem building kapacharning non kachikim thulok lo haladak. Ilitum pulo. Sub judice apot to choklo, court along sub judice pulo tangte choklo, non amat ke hem patong ke un-e pu lake nelitum chinilo. Sitame hem patong un-e puvoiphit pusitame non council pen keklem un ajakong do. Jongsi illegal encroacher pu jongsi alangtum hok tanglo, eviction notice ta pi-etlo pu jongsi pitanglo pulo pulo tangte alanglitum non voter list amen ta ingthanoi jongsi aron re pensi kedo pulo tangte. Jongsi aron re pen kedo pu council atum jongsi aron re pen kedolo pu halaso kapangdak ajoine si pini biri ta ingkai pu pusi council atum kaningjelo, hala ta chorolo nelitum. Aron re pen kedolo pu jongsi tinilo pulo tangte council atum pen trading license ta ingthanoi. Voter list ta ingthanoi. Pini dak beha bepar pen longle phelang angton seize noi pulo tangte halake council atum pen non hadak pen law and order pen state pen chevan nangji pu alam lake council along ajakong do lake anuttin chethekphronglo. Tangte pi apotlo klemkledet ke? La-an arni nelitum kachesong hem non amat patong dakdak dat nangji pu kachesong kali ke nelitum. Nelitum kachesong ke hem patong tong thekthe ako abangke lason thom son phli abangke klemnoi pusi kipulo ke. VGR along abangke hadak ke sub judice kalilo, hadak VGR along klemnoi pu pulo ke tangte. Tangte pini pi apotsi nujok aram songam thuronglo? Hala aphan nangtum kachoro nangji ma non? Hala dak tok kachesong tonkok nangji ma? Komat aphan kachesorsa kachipu kachini ke itum dak kijui kachelem emethang a-personal asai doro ilitum non. Ta non kachesong karjap nangkok pi apotlo pulo tangte labangso alongle phelang ke mo esomar esomar atum ladak kengpak chibi thai doi ma non? Pini konatlo Karbi atum along kedo ke, dak Karbi dak ilitum dak alongri along abangke PGR along le danger chot kali, Karbi atum arnisi hejong dak Phelangpi Nihang arong chengbong along. Alongle abangke chiri ingkoi thomkep abangke bang khajana abang chipibom, ta alongle kacherai ke bang Karbi atum ke chiri hini beda cherai long. Pini Ronghang arong along haladak bang apirthe pen Karbi atum aphan kethat kapathi adim non alongle phelang non bangso si cheraidet komane Karbi pudam hai abang doma? Lasi neliphan mephi nangkekai pente hala Karbi aphan la-ansi man kapathe, la-ansi kachinghon pulote neliphan mephi nangkekai pente hala Pawan Kumar Rai aphan amephi kainon. Neliphan jongsi la-an jongsi mephi nangke ke khei kachinghon aphan khei kapathe pulote pini Karbi Anglong angkangpi aphan pini Muna Chauhan ason son nangkangnek choi nangkeputot ha aphan amephi kainoi. Neli ke pini labangso apor karjap kachesong nelitum methang mon sandal pen kachesap kachiru kacharna pen ingcham kali itum, inihu kachiri ta kali, e-ok epran ta mephu nelitum. Pini sandal pen kachesap lapen kakonglong kachiru kacharna halaso pi apotlo pulo tangte neli Karbi atum amek prang nangpo lapen non kechokche abang chikubir nangpo lapen Karbi atum chetherak thek nangpo pu aphansi pini lason deng keklem kachepakengji aphan. Pini rong asar pen chenglok, recho pen chenglok, pini angton ilitum along angchok lin si do ta pini Karbi akhei konatlo kedo pini nahok ta chethek damlong athai ave ilitum non. Nahok ta chethek damlong athai ave, lapen nahok ta itum arjapni athai ave. Lasi pini hemprek ke jakong si kehang chot pu aphong ta hangbomlo, hemprek ke jakong si kehang chot. Labangso ahemprek le vandet ta lapu thakthak alongle si kenangji. Lasi non labangso District Council kelong kopi apotlo pulote pini Karbi alongle lapen Karbi apharman ke ado alongle kedo ajoine si pini itum council ta kelong chot. Akehai Khorsing Teron ningjever, hemprek longlok amat, iphu athak chepar pulok le kechokji kali. Longle ta lele, sining ta lele, angbong linglang hir chehajuk vir, ahemprek le kekimji athai kali. Ilitum jasemet ke lapuso alaso longle alongsi itum karjap nangji. Tame pini party la-anlo inut banghini atum kapathe, party la-anlo inut banghini kapathe, apok aphan la-anlo kachepathe, amethang akhei api, amethang Karbi aman apeng ana chetene set la-an akang kachingchir, la-an tangka maha party araki kelut abangphu atum khei kachinghon abangphu atum jongsi ahok ahak jongsi Karbi vek pulo tangte nanglitum ning chirui pen itum kachepakeng nai apor nanglitanglo. Neliphan mephi nangkaidet ning oi. Neliphan mephi nangkai abangke, isi pen abangke jongsi ahok ahak neli Karbi aphan nangpinrem si neliphan mephi nangkai pulo tangte nening si karong, neli Karbi kachinghon thek apotsi lapuson lo pu nening si karong thuji. Tame jongsi komane Dorsing Ronghang ketoi, komane akehai Tuliram Ronghang ketoi pensi neliphan si pine mephi nangkai pen hala ke nanglitum angbong alam lo, hala ke nanglitum mo apor si theklong bompo. Mate ilitum bang komane ahem nangkiphri, komane aparok nanglitum non pini neliphan mephi nangkai atum pini, komane aparok atum pini nanglitum hem nangkiphri, komane nangketheng nangkechok, nanglitum avi aphi kibu nang halaso apor si kanghong ma nanglitum. Pini Sarthe Kramsa ason son komatlo pini Sarthe Kramsa ke pini dak Phelangpi along si ahem arit kedovek abangphu lo. Pini parok pen areng kesovek abangphu atum lo pini Sarthe Kramsa ta. Ta pini Sarthe Kramsa ason son ta pini tangka araki ajoine pini ningje ingtungte tame pini alangli ningje nangkok. Lasi neli ning oi-e. Neli ning oi ta oi-e, neli therak ta therakre, neli pirthe jat ta mate neli katherak ke sonvet pulote non jasemet pet ke bang parok oso itum nangkangnek choi, nangkasarlang, nangkehirring, hala abangsi neli katherak non jasemet pet ke. Pini ilitum non lang nang pulote kar an ap kithi, along along kithi, chibui, kejang chibui, thidedet, thiri kimdedet, chikimodedet, thidedet, chikimodedet, thiri kimdedet. Hala Karbi amen pen kithitang, Karbi amen pen kithitang a-Karbi atum anta ha sining pen ke bang achom pen ke non ilitum aphan abangke aning mekri meklang si kait ta ilitum nangpin, nangchikimolok si do-i bon ilitum aphan. Pini Charchim along pini apran kedam non bang ko-an aphan nang koso party lo pu karju ke. Pini arju abang ave. Karbi pulo pathilaplo bang kre-isi. Chiklo jon throk oso aphan aphrang chethan bomlo, aphu thu dak dak det, apap kopilo Charchim along kedo oso. Pini PGR along kedo Karbi atum do sangram dang samrang. Pini dak Uttar Borbil along kedo Karbi atum pini do sangram dam sangrang. Laso apor si pini ilitum abangke pini kachepangsam pen Karbi atum kacheporo kachepangtang-i apor si pini Karbi hijan angbong lapen Karbi chesong nangpo, elongle phelang cherai nangpo, lapen elongri arjap nangpo, lapen eman chepathe nangpo, erahi chepathe nangpo pu halaso kachipu apot abangsi pini mephi kachekai thu. Lapen anpar pisi katherak nangpo alam dolanglo. Lasi kachipu-oji athai avelo nelitum ahin pen. Kachesong-i aphan abangke angdeng angdeng dampon bompo, klempon bompo, kachesong-i angdeng do-an ta bidi sore thek thekthe an ta mela pu arjapon bomte Karbi atum ke kasarlang padulo. Pini ereng sodak, erdep phrat, ivi kibu nang apor an ta jongsi pini chesong thekthelang, arjap thekthelang pulo tangte, non apor ta itum party, ne party, nang party, nang song pu jongsi kachipulang pulote itum ke Karbi atum ke chingrum ta thekthelo, chesong ta thekthelo, arjap ta thekthelo. Arnisi hejok komane adukan along pini Karbi adukan along pini preng kachehang dam pu jun upak pen thuvak vak det. Kaphere meme ke upak pen thuvak ma avi lisen hala alam kethek kali. Te ningkan krepho a-oso kosonsi kamatha hailo. Inut a-Karbi aphan. Hala ningkan krepho a-oso pini nupak pen kithuvak vak det kamatha haidet a-oso aphan aning kopulo kapachelarpo ke. Laso a-oso mo ningkan thomkep nangpleng tanglo te Karbi aphan kopi amek pen lo kelangpo ke. Towe hetlang. Jirikindeng a-osopi aphan kenepdun long komane akeche atum pini ha Guwahati pondet pu towe hetlang itum angton kachingki pen hem kachevan long towe. Dak alom itum ko-ansi kesung kepho nang ma ke nelitum chechinilo. Nelitum kedak kachesong dum an ke anuttin ta methang personal issue si itum laso abang cheplang. Itum komane rat pen karjap-i aphan kali. Anuttin ta nehem alongle, nehem alam kipu chematha pensi karjap atum saise. Lasi laso along abangke itum kachelem, kachepenang, lapen kopine kachepachoi aphan ta kali. Lapen laso along abangke kaprek along, jat along ta chipu nang, jat along ta chiningje nang, nephan ta kaprek kaprek neliphan ta nangpu-ik noi. Sitame labangso alongle phelang along abangke Karbi aman pen, Karbi aphan nangkangnek choi nangji puthot apor an abangke itum ning chiru pen do-ik sinang. BJP a-party aphan neli sorsa ingtungte, te BJP a-party along komat ma kaheno atum komatsi kechokche atum ma alanglitum aphan chepakeng aphan choningri klot he, nanglitum ta Karbi vek. Pini kaprek kaprek a-party along keklem atum ta regional along noi, national party along keklem atum noi, Karbi pu atum an ke anuttin ta isi aning kamatha pen non apor an abangke katherak ke therak rapetji ilitum. Therak rapetji arnisi hini arni a-program alam ta anuttin ta thekphronglo. Anuttin ta chero-et saiselo. Karbi angbong kachinghon thekthe. Elongle phelang ipi aphan nangkelang rem apor itum emek selok-et. Ingho chinghom, chingom thipsi itum edeng turave a-Karbi apotsi methang aphan kachardep. Pu. Ahoksi kichi kachardep kachipulo kente. Pini Karbi atum kangri kangkrang apathe Karbi apotsi methang aphan kachardep. Pini Karbi atum non ivi aphi kibunang apor ta kachingrum thekthe a-Karbi apotsi kachardep pu. Karbi atum sok puname ason kachesong a-Karbi apotsi methang aphan kachardep pu. Kopima athe tin kaningje ta hala ta angton ta ilitum ekhei along kacherap lok alamthe saise lo ke tangte. Nane kechokche kelele mate kopine kaningje tap, kapinpur kaselam tap, alam kapincha tap, alam tong hadak kedo ma. Kopima non emek kereng-et anuttin ta. Non komane abangphu jongsi ahok hak jongsi chobai pulo tangte it jongsi konane kapincha tap pen pulo ta itum chepakeng nang. Konat ma nangkehang arak chingki nang ilitum. Konat ma pini neliphan non me phinang kai BJP atum puta neli pupe. Karbi atum inut bhaini atum pusi neli puji. Karbi atum inut bhaini atum pusi puji. Lasi alanglitum neliphan me phinang kai atum ana neliphan nanghaik noi konat ma neli maipo. Chingki nang. Open discussion rat ahongjai along ma kachingkiji, rat ahongjai along ma chingki nang neli vang-ikpo ladak. Tame bang aphan hovang tho nangne, bang ephan nangpangnek choi bidi klem nangne, Karbi atum kilu chepaklang nangne. Halaso kilu thu ong, kilu thu ongsi ilitum pini lapuson angdeng nangleronglo. Apotsi kadokave do-an aphan tame choro-ikpiklo, ilitum bidi sore lapen Karbi chinghon nangpo, lapen Karbi chepathe nangpo pu apot abangsi itum kaita chethanbomlo, sarlangbomlo, chinghon nangpo puta chipubomlo, athe bang nangketheng nangkechok apor pulo tangte Tripura asonson pini haladak anar lerdang kacholangrem ketheng kechok pon itum chonghong nangnelo. Ilitum dak ta non ta ke-unji ma ke-un-e ma pu anang denglo. Lasi party keklem atum anta, ni atum, ik atum pen chenglok kadokave do-an atum tame, nanglitum ta pini party along keklem atum an tame party aphrang pen de Karbi si kethelang. Party arpu enrong, dhorom arpu enrong, sorong song arpu enrong ma pini Karbi arpu abang en abang avedet ma pini ehem adung het komane longle nangchidet ta itum chedan thun thekthedet. Ehem adung het komane pen nangcholangrempidet ta itum chedan thun thekthedet. Ehem adung het komane pen nangchokpidet, nangsappidet, nangkelangrem anta itum pini chedan thun thekthedet pi apot pulo tangte Karbi arpu en-edet. Halaso Karbi arpu ke-en-ek thesi pini ansi Volongkom Aji along Karbi han kejor sarpimar aphan achu kibung han kevarpi apotlo. Laso apotsi itum anuttin ta chethek phrong saisilo, pini BJP along keklem inut bhaini non kacheklang bor-i atum tame alangtum aning along ta do-etlo lasi. Lasi neliphan komatsi comment nangpima ke neli phone number si che-share phitlo. Kopine alam dote neliphan nang-call-ik noi pusi neli ke neliphan mama meme henono comment nangpi an ke neli phone number si che-share phitlo, phone number ho. Kopine alam dote nang-call-ik noi. Kechokche dote neliphan nangpakeng-ik noi. Tame kachingki kachethan nang anse seta comment nang mangse hong abang meme henono chipupo. Party atum an kapajappo. Pini BJP a-party, party jo pini BJP a-party mesen de hala BJP a-party aphansi pathepo ilitum. Batai ko-an atum chipupelang eviction klemdet noi. Nanglitum masi recho nanghokpo. Pachundet noi Karbi akhei kemang pachundet noi nangtum nanghokpo. Arsi kecheng na pulo. Non apor public interaction po, open interaction po along along kedam. Public non a-crore crore tangka ladak kevarji. Public interaction haladak kedo abangke donoi thanglam avelo. Tame pini halaso interaction kedo ale kopilo pulo tangte pini Karbi Anglong along bang ko-an a-contractor atumlo pini bill kelong ke. Lapen ningkan ko-anlo bill kelongle ke Karbi Anglong along kedo contractor atum. Pini longle phelang pini Karbi atum longle phelang alam ke ko-anlo kethethe non itum along kedo. Tovar, me, lang, hospital, school ko-anlo itum along keme kedo ke. Hala itum arong arong itum damsi non kachingki dam nanglang pa heli itum. Hala ta damlo choklo, dan itum damlo choklo, hala ta puthai avelo. Tame hala kedam along public interaction pune public interaction le padonoi. Tame kachesong longle cherai nangji pu abangphu atum pen kachingthon kachingthi, kachingthipi ko kopilo akenangsot ke kedo ke non ilitum along. Halaso apotsi pini Karbi kachingrum si Karbi Anglong Autonomous Council si pini kachingrum atumlo ke, kachingrum si pini Karbi Anglong Autonomous Council kedoklo ke. Kachingrum apotsi pini Council along ta angton CM ta Karbi lo, EM ta Karbi lo, MLA ta Karbi lo, kalang ang Karbi saiselo. Pini Land and Revenue Department lam nang, EM ta Karbi, SK ta Karbi, ARO ta Karbi, Mondol ta Karbi, angton official ta Karbi pulo tangte pini pi apotsi Karbi Anglong along bang parok aso longle nangnam un-e atum kosonsi pini longle patta longretlo pini. Diphu along a-building a-building apacharning kosonsi bang parok atum amen longle men do-etlo, hala ke Karbi kachiningrilo ma tangte. Pini Bokajan along pini kosonsi bang parok atum longle patta amen do-aretlo tangte. Pini Dima Hasao along jongsi pini longle namdam un-e, Arunachal Pradesh along jongsi pini longle namdam un-e, Meghalaya, Mizoram along jongsi pini longle namdam un-e pulo tangte pini Karbi Anglong, Karbi kachingri putang. Karbi kachingri, Karbi chingrum theklo, chingrum theklo ke pu kipu. Karbi atum ke isivet si dolo ke pusi pu. Tangte pini EM, MLA angton SK Mondol ero do-an angton Karbi sai selo. Tangte kopi apotsi pini Karbi Anglong along bang parok aso atum longle patta medi che-ot krailo tangte. Pini medical department along kosonsi EM ta Karbi. Angton a dealing secretary atum an pini Karbi pulo, secretary an pini Karbi pulo, kosonsi pini medical a department along kosonsi pini nurse pen chenglong angton employee atum kosonsi bang parok aso plengsetlo pini. Pini council along sakuri kehang atin te asi tin along ta pini kosonsi bang parok aso atum pini sakuri keklem ta pini plengsetlo pini. Tet asat lang long pini jongsi lang nang bang suri isi pen pini itum bang pharo throk si, bang pharo isi ta long de hala kachingri Karbi kachingri ke lahelo ma ilitum non. Apotsi, anuttin an chechini-etlo apotsi neli ningje-o ting-ai ta nangnelo. Neli ningje-o ting-ai ta nangnelo, neli put-o ting-ai ta nangnelo, anuttin ta asitin aparty along keklem atum anta chechini-etlo, chethek-etlo, lapen chibuji-etlo pulotangte anuttin ap Non abangke hala aning arlo methang Karbi atum a-ego abang halaso abang chebersi non abangke komatsi kejam apuji pen Karbi atum kacheja along abang itum pathe nangpo non. Neliphan ta alomso ko ke komat neli Song Rongphar pu nangmathathedet ha neliphan ta. Neliphan ta inut Karbi pule nangmatha-ik chonoi. Pini KSA atum aphan ta pini komane KSA atum chesong rapet atum aphan ta pini KSA pu nangmathathedet inut Karbi pule matha-ik noi. Pini KSYC atum aphan ta pini komane KSYC kali pini Karbi pule matha-ik noi. Khorsing Teron kehai, Robindro Rongpi kehai, Saisi Rongpi kehai atum aphan ta pini komane XYZ pini pule mathangnelo. Alanglitum aphan Karbi pule matha-ik noi. Apotsi itum kachipu, kachethan, kachepakeng abang itum, mane party aphan kaparem, komane aphan lapu pu kali, non ilitum adungrai kedo-an atum ta bang jonghe le bang party song angbong chesorsa chington pusitame, alongle akhei aman peng along ekai ta abangke isivet si bang kedo, arjap thip si kedo, halason thot itum ta Karbi atum bang chipinchong tiktiklo. Ilitum bang bang thungpharlo pu, thungpharlo pu, thung aphan ke kiphrunglo pulotangte kaita bang cheparjuji. Kat chethak jampo nani ekrong po itum pusi chingthurthe. Tame pini vo cherok atum ta jongsi mane phrunglo pune chek chek chok chok po bangke chehang pon rumji. Halason pusi itum ta thungpharlo kali Karbi atum. Komane atakun avo ak halaso pharlo abangsi itum bang ining along chethapsi labangso longle kacherai aphan itum chepasedeng thek nangpo. Juno dak sitame non halabangso bang bang akhei ason kachepangtang bang ason kapathe bang situm chepathek nangpo lasi. Katuki do-an aphan tame, choriklo live kelang lapen lamthe kachepachoi long pon mesen mesen a-comment ta itum neli mo pen ta neli lang pon-ik bomlo. Ining nangpathe atum ta dolo, kachesong aning pung atum ta dolo, komane BJP along BJP pupelo, komane ajahak inut banghini Karbi atum la, BJP along keklem abangphu, BJP angton aphan neli pupe, ta inut banghini atum abangke kaprek prek a-comment ai pi atum dolo the laso comment abangke komane akehoi aphan chepaklang nangkokji apo jo. Laso comment neli Rongphar sangho along neli laso comment abang neli tokdunlo pu mane aphan chepaklang nangkokji apo apotsi, thang alam ave mo aporlo pune kengpo. Halaso kekengji aphan abangsi neli chonghongpo. Halabangso kekengji, halabangso karjapji Karbi atum ning kachirungji mo arnisi. Halaso Karbi atum amekri kibunang ning chirui pen itum isivet eklaivet karjap thekji, halaso abangsi neli chonghongpo. Apotsi choro-ikpiklo, kadokave do-an aphan tame dome thakme, lapen anparta tame itum, kachinghon akardom lapen khei kachinghon lapen jutang kachinghon, lammet kachinghon lapen Karbi kachinghon akardom pajir-iksi neli la-ansi ington pon-ikkoklo. Kardom tame ilitum, Karbi tangte Karbi.